Puila sobke salam janai dia ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card beneficiary list tu hoile kineka janibo paribo. Job card te account number toh already submit kurina ase. Hoile bi submit kura te toh poisa na ahi kena alag wala account te ahi jai na ase. Etu tu ki hisab te ase na, eneka kunba beneficiary khan tu najania khan pra huda baji kuri thaka karne etu tu ki hisab ase, etu la opor te bi aro nichu laga job card beneficiary laga job card number bi kineka janibo, etu la opor te ami yate short pra video banai na ase, etu lo sabo. First te moikhan tu hoile Google te job card koina type kurina search kuri thake, hoile bi all state laga sabo koile toh state wise job card beneficiary list koina type kuribo. Ena type kurise koile toh yate interface ena dikhai dibo, state wise NREGA job card list koina, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo, state wise NREGA job card list koina. Tate tu hoile alag alag type te apni khan nichu laga beneficiary list tu check kuribo pare. Job card koina type kurina tate search kurise koile panchayat koina ulabo. Panchayat koina ula piche te aro tate reports koina bi pabo. Etu khan sob toh type alag alag thake, hoile bi aji tu hoile toh state wise NREGA job card list koina type kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile state wise hisab te list tu pabo, hoile bi apni khan ke yate list tu hoile half hi dikhai di ase. Niche te scroll down kurise koile toh sob all state India laga dikhai dibo. Ena kurina yate apni kuntu wala state ke sabo mon jai, etu ke choose kuribo. Moi yate ekta state choose kuri ase. Ena choose kura piche te reports koina pabo. Yate tu hoile state dikhai dibo, financial year, etu tu hoile 2025-26, etu choose kuribo. Etu piche te district, ekta district choose kuribo, block, ekta block choose kuribo, aro panchayat, panchayat tu hoile apni kuntu bosti te apni belongs ase, etu nichu laga bosti yate choose kuribo. Ena kurina proceed button ke click kuribo. Eneka click kura piche te yate tu hoile toh job card koina apni laga profile tu sob detail yate dikhai dibo. Yate tu hoile toh apni laga job card number, apni laga naam aro family ID aro registration date, address khan sob yate detail para dikhai dibo. Name of applicant etu detail dikhai dibo aro juntu apni para account tu job card te registration kurina ase, etu bi yate show kuri dibo. Yate tu hoile toh Nagaland State Cooperative Bank Limited koina ama khan dikhibo pari ase, hoile bi yate nohoi kena SBI te poisa aha toh ama khan dikhibo pari ase, etu beneficiary ekjon laga. Etu tu hoile toh registration kura time te bank account tu hoile cooperative laga dikhi na ase, hoile bi DBT link tu kote ase tate he poisa ahi jai. Etu hisab te Aadhaar link kura, DBT link kura etu account te ahibo. Yate kotha kotha apuni laga SBI account tu registration kura time te dise koile bi Airtel Payment Bank te ahi jabo. Etu tu Airtel Payment Bank te tu hoile tu DBT link ase koile tu aro Aadhaar seeding ase koile tu Airtel Payment Bank te ahi jabo. Nohoile India Post Payment Bank te ahi jabo. Kote apuni laga DBT account tu link ase, tate poisa tu ahi jabo. Koa nishina yate tu hoile cooperative bank tu show kurina ase, hoile bi etu beneficiary laga tu hoile tu SBI te ahi ja tu apni khan ke etu bi koi di ase. Kunba tu hoile nichu laga status check kura time te account tu hoile cooperative laga dikhai de, hoile bi poisa aha tu SBI te ahe, nohoile Airtel Payment Bank te ahe, eneka khan koi thake. Etu karne apni khan etu confuse nakhabi. Etu tu hoile tu DBT link kota ase, tate poisa ahibo koina etu la opor te bi apni khan ke etu clear kuri di ase. Aro kunba laga tu hoile yate poisa tu ahe thake, etu job card laga beneficiary khan la poisa tu hoile bi yate account tu show nokore ena bi thake. Etu tu hoile tu update noha laga ase. Etu karne mon dukh nokoribi, ahi jaise koile tu eku nohoi. Yate tu hoile aste aste update tu hoi jabo koina etu bi koi di ase. Aro niche te saise koile tu yate tu hoile aji apni khan ke video bana tu hoile tu account number tu hoile alag yate status te aro poisa aha tu alag. Etu la opor te confuse hoi thaka karne bana laga video ase. Yate tu hoile job card beneficiary laga job card number bi apni khan ke koi dibo. Job card employment register koi kena yate tu hoile blue pra highlight kura tu hoile apni laga job card number ase, aro orange color pra dia tu hoile apni laga naam ase. To piche te kiba kam bi hobo pare, housing te hoile bi kiba te apni laga job card number tu kiman ase koile apni etu job card number jani thakibo karne apni khan ke koi dia ase ki etu blue pra highlight kura tu hoile apni laga naam kot jaga te orange color pra di kena ase, etu ke click kurina apni laga job card detail toh apni janibo paribo. Etu karne piche te kam bi hobo pare. Etu karne apni etu job card number toh note down kurina rakhibi. Future karne koina job card la number opor te bi etu koi di ase. Aro aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh koa nishina account number toh hoile apni laga cooperative di kena thakile bi DBT link kura ase, tate SBI te hoile bi aro alag alag bank toh thakibo, tate ahi jana thakibo. Etu karne registration kura te toh cooperative ase aro poisa toh SBI te ahe, etu toh ki hisab te ase na eneka kunba beneficiary khan confuse hoi kena thaka, etu apni khan ke clear kuri di ase. Kote DBT link ase, tate sob government scheme laga poisa toh ahi jabo koina apni khan ke etu la opor te short pra video etu banai di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.